Juhuu. Mis meil siis täna või? Mis meil siis täna? Täna on jälle uus video. Jah. Wow. Jube selliseks. Ma arvan, et nagu enne... Tihedaks on leidsin. Väga tihedaks. Ma arvan, enne me siit videoga ei liigu, kui me lihtsalt saame nüüd selle like'i kohe praegu. Pane subscribe ka siis kohe juba, kui sa veel. Absoluutselt. Kui sa ei ole veel seda mingi ime kommel teinud. Nagu ma siis aru saan... Võitsid like'i või? Okei, okay, super, aitäh sulle. Nagu ma siis aru saan, väga paljud vaatajad tahtsid, et me teeksime jällegi Võsareporterit. Ja Võsareporteri siis nende sellest kogumikust soovitati vaadata Õed puugid ja Saarepeedi mingisugune osa siis. Selle viimase Võsareporteris videol oli selline kommentaar, et naljakas osa on ka veel Saarepeedilt Õed puugid Võsapetsi saatest. Ja veel teine kommentaar ka, et... Õed puugid on the best, mida vaadati järgmisena. Seega... Me usaldame teid. Me oleme lihtsalt poisid, kui meile öeldakse, mida teha. Me teeme kohe ära. Ja nagu ikkagi, siis tegelikkuses on see, et Andrei absoluutselt ühtegi Võsareporteri osa näinud ei ole. Ei ole ta ka seda osa näinud. Tead, mis on kõige naljakam. Ma ei mäleta, kas me olime Grindil või kuskil vaata mingis festeril olime. Siis reaalselt inimesed tulid minu juurde niimoodi, et mingi tšau Andrei, blää, mingi teeme pilte ja räägime juttu. Ja siis need jumala paljud esimene küsimus nagu oli see, et sa reaalselt pole Võsapetsi näinud või? Ma mingi, ei ole jah. Mees, kus sa elan üle, ma ei tea. Ma pole õrna aimegi, jah. Ma kuulen sellest esimest korda. Õnneks meil oli see episood olemas. Vabandage mind, kas Jõgeval ei olnud kanal 2 või? Jõgeval oli kanal 2. Lihtsalt, kuna mina olen ikkagi natuke teisest rahvusest üles kasutatud, minu luugasid teised kanalid. Minu luugas Pervi Baltiski kanal. Super. Ja RTR Planeta. NTV Mir. Mul luugasid need kanalid ja mina hakkasin nagu ilem vaatama, aga siis juba Võsapets ei olnud. Aga parem millega mitte kunagi. Mina võin ka nüüd ennast kurssi natuke selle eluga. Aga see, et ma räägin, et sa oled tegelikult nüüd tagantjärgi, ma arvan, vaadates, kui lapsena seda asja vaatab ja noorena, siis sa võibolla ei adu ära, et mis elu see täpselt on, aga nüüd, Andrei, sa näed. Nüüd ma olen tark poiss. Nüüd sa näed nagu, kuidas inimesed toimivad. Nüüd saab asjadest aru. Aga igas midagi, meil on siis osa nimi on siin Võsa sattus Saarepeedil ootamatult hobuse unenäosse. Aasta on 2008. See midagi ei olegi. Ma olin siis 11 näiteks. Kõigile teadmiseks. Hakkame pihta, vaatame, mis seekord siis see episood meile pakub. Täpselt. Vahest on nii, et elu haarab su endasse ja ükskõik, mida sa teed või soovid, juhtub hoopis midagi muud. Nii läksime meiegi, Saarepeedi valda Tõnissaare külla vargaid taga ajama. Proua Fatme kutsus meid ühte, tema sõnul hirmsasse majja, kus üks mees jõletumalt varastab. Läbustab ja hoorab. Miks see noormes nii... Lihtsalt kujutage nüüd jällegi seda pilt ette, kuidas ta helistab Võsapetsile. Võsapetsile oli ka legendaarne number, millel sai helistada. 51... See isegi mäletas seda. 51, 10, 10 või? Te saate paremini, 51, 51, 10, 10 või midagi sellist. Mõtled, et helistab Võsapetsile, et härra Peeter Võsa, et mul on probleem. Jaa, et mis probleem sul on? Ühesõnaga, mul on siin üks mees siin Saarepeedis. Kuskil külas. Tõnissaare külas, kes varastab roppu moodi. Mis ta veel tegi? Hooras. Hooras ringi. Ja miskit oli öelda. Ja siis võtsam mingit. Jaa, vai, ma tulem kohale. Kuskil me vaatsame ka mingi klipp käis jälle, et tegelikult nagu see oli ebareaalne, kui pop vend tegelikult ikka Võsapets oli nagu. Sa näitsi mulle mingi klippe, aga täiesti algus ei näe. Ja siis reaalselt tüüp teeb ukse lahti. Oh, Peeter Võsa, tšuu! Ja siis tuleb teine vend. Oh, Pet, sina siin, oh, juh! Ja siis see nagu tere kamraad. Mingi süks ja teiselt nagu. See oli ebareaalne, kui see mees huugas ikka maale ajal. Ta täpselt. Ta on kahe naise pidaja. Nii, kahe naise pidaja. Mina olen 8 naise pidaja. Ei ole. Pets, no sul see variant oleks kindlasti olemas olnud, aga ma arvan, et sa valetasid praegu. See naine ütles ka, ei ole, ei ole, ole nüüd. Mis selle? Maris ja Maren kus välja. Aga ootamatult haaras meid sündmuste keeris, mille houes kahvatuvad kõik seebiseriaali. Teie naaber kutsus meid külla, endale kui teile. Jaa, ja miks? Aga meie ei tea, miks, mis see põhjus on. Ma ka ei tea, äkki. Noh, räägi miks. Miks? Sellepärast, et teie esitate kuidot või keerad. Ei ole vaid. Fatme, kitukad. No, ütleme, et... See eelmine kord oli vaata see Tiidu ja Teedu osas oli see... Ülelastud ehitaja. Ülelastud ehitaja. See kord on kitukas. Ütleme, siit ei halastatud, ei halastatud. Absoluutselt. Kutsu ma kuidaga siia. Kutsu palun. Muljugi, aga kus tema on? Ta on praegu väljas. Kutsu ma siia.
kohvikud. Ja need on kohvikud. Tere. Tere, tere. Kuid on naised siis. Oleme ole naised, meil on lihtsalt koos. Need on kaksikud. Hüüd nimega Puugi. Lihtsalt vihavaenus nagu. Kas on ju nii? Ei ole. Nii, no, aga... kõige... ole vaid praegu sina. Nii, kõigepealt hakkad, et nemad tulid Saaremalt. Siia nad on saarlased, ja. Kaks tükki. Siis, kui sa meie vaatame kunagi hästi läbi, milline olid sina? Sa käisid meie koos, kui meil olid okei, sõbrad, kui sa käisid joomas, enda lapsed kodus. Nii kui me siia kolisime, sa hakkasid meid vihkama. Miks? Wow, bro, niimoodi eksposib kohe. Mul on tunne, et proua Fatme on natukene butthurted millegi pärast. Ma arvan, et see mitme naise pidamise asi kuskilt tuleb sealt või? No sina ilmselt tead, aga... Ma ei oska nagu hetkel arvata, et miks ta nagu nii pahane, kui ise seal on, äkki seda on pundist nagu kuidagi eraldatud. Kuidot mingil määral, siis juba võime siis natuke mõelda, mis kui, on saama hakkas. Kes see siis Kuido? Kuido, nad kutsuvad kohe Kuido sinna. Kuido teeb väljast tööd, jah? Kuido on siis... Kas kuski siin olema? Segele kohta öelda, varastab roppu moodi. Kuido! Varastab ja hoorab ringi. Okei. Okay, no, ütlesõnaga, siit peaks tulema meie käi. Te olete ise selle asja nii kaugele viinud. Mida me tegime, siis äkki sa räägid siis lähevad, mida me tegime sulle? Pidusid panite meie majas, kaklesite. Ja pidu pole juba. Põneva jutu katkestab värvikas kõrvaltegelane hüüd nimega Pudi. Need transitionid lihtsalt. Selle peaks endale ka vahel paneme kuskil. Reaalselt. Pohi, tere! Kes sina oled? Mina olen naabripõhis peal. Naabripõhis. Sind ära on joonistanud. See kukkusin ümber vahepeal. Kukkusid ümber, kohu, kirja, trükki pressi peale. Ja ma nägelen niimoodi. Nad on selle noormehe sõbrad. Aga juuksuris käisin ka. Aga võibolla ma annan num. Proua Fatme sädistab seal taga, ma ei saa juttu kuulata, kui üks vend karjub seal mingi. Õnneks vaata, Mikker ei võta seda nagu nii hullusti, aga ma ei saa aru, mis nagu... Mis on juhtunud on? Mis mõju all see meid on? Kui järgmine küsimus on sulle, et nagu kui küpsis sa olema peaksid, et sa laseksid endaga nii nagu... Mis asi see on nüüd? Vaata, te ennem küsisid, mis siin toimub. Mul on sul mees sama küsimus, mis siin toimub. Äkki oleks me juuksile jäsemel, on mis vaja ravil käia? Seda ma ei tea. Ei tea. Täpselt ei oska öelda. Ma saan natuke mintis ka. Jah. Mis jooki limpsid? Mis jooki? Ikka Viru valge. Tava. Olete natuke mintis ka või? Jah, ikka. Mis jooki limpsid? Viru valge ikka. Aga te... Tüüb isegi nagu kohelt ka, isegi mõend sekundiks lihtsalt eos pahutada. Aga tegelikult, ta need juuksed on punased ja ta on rinna peale tehtud punasega mingid asjad. Kas nad on nagu koos tehtud või ta käis eraldi selle jaoks juuksel, siis endal punane soeng teha või? Ja punast järvi juuksed. Nagu ma ei tea, vaata, kas ta teadis, et Võsapets tuleb, ei nii. Pigem ei teadnud, noh. Pigem siis see nagu ikka väga sit timing. Mõtle, sa oled mingi teed pulli ja värvid juuksed punaseks ja paned neil mingi siukse pasa mingi keha peale ka. Tuled mingi tuppa ja siis... Pohi, tere! Kes sina oled? Võsapits on kohal. No siis keegi minuga. Ei, nagu reaalselt. Mõtlesin, et hetke, kui sa olidki kuskil joomas nagu antud hetkel nemadene, siis sul reaalselt Peeter Võsa tuleb mikrofoniga ja kaamerega uksest sisse. Kuhu sul enam minna? Sa ei põgene. Sa ei põgene, ma käest ära. Ta tuleb sul järgi. Reaalselt. Alist Viru Valge. No, nii, no siis polegi. Kuna, aga lõhna järgi küll tundub, et kummi liimi optsioon. Ära hullut. Kummi liimist oli asi kaugel. Oli asi kaugel, aga mis siis on? Petrooliumi õib. Lõhn on niukene. On, või? Seda ma ei tea. Ma olen meeldis see, et ta nagu lihtsalt küsis sõbra käest, et noh, on, või? Ise sa koru enam, et nii mulle taisid. Rast, need venad on kuskil nagu... teised taevas. Ei, aga 2008 olid meil sellised peod noh Eestis. Siukest asja, mina pole oma silmaga veel vaanud. Pole näinud. Tõmbab siis õhutavad kuidot varastama. Me ei ole õhutada. Oota, kes siin varastanud on ja kuidas me õhutanud oleme? Vaatame ise enna, sinu lapsed on mõne vargad. Sa ei oska isegi lapsi kasvada ja sa tuled rääkida meist. Mida me sul teinud on? Ma olen kogu aeg siin elanud. Ja sa tuled rääkida, praegu kutsun nad kohale, miks? Enda pärast või? Ei, ma tulin näitama. Kui ilusas palees te elate. Aitäh, see... mis korter on korter, mis vahe etsel on siis? Nüüd võetakse letti peamine kurjajuur Kuido, keda kohal... Hüüd nimega Vesi peab.
kas sa saad aru, et Fatme on nagu päris siuke nagu isegi kuri nagu väga Lambis teab mingi ütleb et tuu ma tulin näitama et mis palleest elata nagu ja aga tegelikult siis üks õdedes puukidest siis selles mõttes ta pole häbi nagu selles mõttes mis vaatab ta oli mingi noh korter on korter no, tegelikult on aus vaata täpselt on nagu saad pesta magada ja olla no täpselt Teie oletegi varas ära kuida mina olen mingi varas Sõidan ma korra... Kes te siis olete? Sõidan ma korra eksis, ma kohe varas näe. Millega te siis eksisite? Mitu aastat tagasi näe. No rääkige. Ma siin, noh, ma ei räägi palju. No see on naabri... See on unustatud asi juba. No, see, teie ometi ei ole unustanud. Ei ole. No muidugi räägi. Elektrit varastab, siis varastab rauda. Kus me rauda varastuse praegu? Praegu suvel. Tulete meelde? Jaanipäeval varastasid rauda. Inimesed on siin toetanud, aidanud. See tõtku siin nagu panakse nii reigelt tanki, see pääsid kuidagi välja olema, aga kui ma vaatan, kui on, ta tundub hea südamega mees olevat reaalselt. Natuke pättus teid. Ehe maa poiss, et jah, siuke tagasihoidlik tüüp on ja veits on, aga see kui see Fatme ütles, et sa varustad rauda. Ma ei varustab praegu! Nagu see sõna praegu. No me siin vaata, et ma arvan, saame siit aru, et midagi on minevikus toimunud, aga nad kuidu on praegu, tunneb, et teda tehakse liiga ilmselgelt, et vaatame. See mees on nagu ikkagi paremaks inimeseks muutunud praegu. Sina lähed ja varastad inimeste tagant rauda. Tõesta siis seda! Vaata, sa oled ikka hea, sa võid öelda, aga tõesta ka palun. Kus kohas? Sina. Tule ja tõesta mulle seda! Politseis on andmed üleval. Tule ja tõesta mulle seda. Politseis on andmed. Oleme sulle midagi sitta keenud, me pole peale sulle mitte midagi teinudki. Meeste pärast kaklevad, nad veavad nagu tuustikud, võtavad justest kinni ja kaklevad. Sinu pärast? Nüüd minu? Kelle pärast? Tema. Meil on sõnud kaksikud oma vahel, lasi loogiline, et kaksikud jõed ikka riidlevad. Aga mis meeste pärast? Aga mis sinu asi? Kas ma nagu saan asjast õigest aru, et siis kaksikud puugid siis kaklevad ühe mehe pärast? No nii Fatma praegu väidab. Ja nad ilmselt üks sõdades siis nagu natukene tunnistas ka seda praegu. No, mis... see on natuke nagu skript ühest teisest websaidist nagu, mis nagu võib olla. Aga... Mis sa praegu mõtled, mis websaidist? No ühelt teiselt websaidilt see skript võib olla, aga mitte nagu päris elus võib olla. No, päris elus see on natuke naljakas võib olla. Lihtsalt tead, Andrei, siin on nii läbiv joon see, et kuidagi see Fatme tahaks ka seal pundis, kui kuidagi olla. Tallel on see Kuido ikkagi nagu... Pick me! Ja siis ta nagu on kuidagi nagu väga vihane. Ja siis ta nüüd hakkab neid nagu ühesõnaga varastama siis süüdistama, näitab millises palees nad elavad ja paneb õdedele ka puid. Siin on nagu midagi, Fatme nagu milleski välja jäetud. Jah, ta tahab ka ikka seltsi saada. Meile vähemalt tundub niimoodi ja ma arvan, et vaatajatele samamoodi, et siin hetkel nagu teist pilt hetkel ei maalita. Kus sa tead seda, mille pärast ma kakkelan? Kas sa käid siin aklaval kuulamas või? Milliste meeste pärast, sinu pärast ka kakkelda? Läheme otse sündmuspaik. Story on, ma läheb sinu pärast ka kakkel Mis asja sa ajad? Läheme otse sündmuspaigale, kus toimus koletu rööv. Vaatame, mis sündmuspaigale on tegemist. Kus toimus koletu rööv? Ma ei tea sellest, absoluutselt. Ei oska arvata. No okei, lähme vaatame, inspekteerime. Aga tulge teiega kaasa, sellepärast ega siis jutt käib ju teie töödest, tegemistest ja elamisest. Issand jumal, siin elab ka keegi. No, nii, mis siin teisel korrusel meid ootab? Vaadake, nüüd ma näitan teile reklaami siin. Nii. Tule siia poole natukene. Nii. Siia pandi traadid. Elektrikuga koos käisime ja lasin välja või uuesti maha võtta. Siit varastati elektrit. Käidi politsei. Vahi kuripattu. Vaat näed, see on selle noormehe töö. Küll siin on. Ära nii tule siia oletama näe. Mitte? Ta politsei siin palju, kui elektrit käis. Elektrikuga. Käis Eesti Energiast tuli mees siia, tegi naks traadile. Noh, varastasin küll jah, seda ma ei aitanud. No siis ikka on ju põhjust kaevelda küll naabrite. Ei, aga see politsega Eesti Energia siin ei käinud. Käis küll. Ei käinud, politsega siin käinud. Mine küsi Eesti Energiast, politsega siin käinud. Eesti Energiast täpselt. Meie Eesti Energiaga koos käisime siin ja võtsime selle siit maha, sellepärast, et... Eesti Energia ütles, kui järgmavalt veel varastan, siis tuleb koos politsega. On meeles läinud sul juba või nii väikid juhtmed sulle. Siis ikka on niisugune pisut nagu punkrilaadne äärber. Siin mingi punkrit pole olemaski. 20 matsi oli siin ühes korteris, on ju nii? Oli küll.
No kus sinu silmad siis on? Fatme on jälle pahane, et teda ei kutsutud. Mulle tundub samana, selles mõttes, et mis Fatme asi on, kas ära kuidu varastab elektrit või varastab? Kellelt ta siis elektrit varastab? Tegelikult seal on põhimõtteliselt saad sa riigilt varastad. Lihtsalt see ei jookse kogu see elektri, mis sa varastad, ei jookse sinu arvestisse, vaid see jookseb kuskile mujale. Et sa põhimõtteliselt puugid. Ma ei ole kunagi elektrit varastanud, ma ei tea, kuidas täpselt see süsteem käib, aga ma tean inimesi, kes on sellega tegelenud ja see on... ma ei ole ise varastanud. Siis, ma arvan, et meil on vaatajad, kes teavad täpselt, kuidas elektri varastamine käib, aga kuidagi see lihtsalt ei jookse arvestisse, vaid see jookseb kuskile mujale. Ala midagi sellist. Sa sööd ja salgad, sa lihtsalt ei tunnista oma vigu, kuida. Palun tunnista! Laske, võtsin pamplet! Kuida just tunnistas oma viga, jah. Just ütles, et ta varastas elektrit, jah. Noh, nii, mis sa veel tahtku mulle? Kuida läks päris vihaseks. Läks küll, jah. Päris vihane karjalise, jah. Tam näete täpselt, kui palju siin oli neid, vaja. Kuule, kes oli me? Mitu kaske matsi? Kuule, kes oli me? Tabu, antele. Proua Fatme, aga kuidas teie sattusite lugema üle neid inimesi? Sest ma olin ise selle kakluse juures. Ise seltskonnaga koos? Ei, ma olin kakluse juures, ma nägin. Ta pole olete, kes te siin olid vaja? Tahad vaja? Häh? Mida suu inni, jah? Nogad sa oli, kui nagu üles peaksid maid mille eest. Mina olin, tüdrukud olid. Kus oli see? Edasi. Piir. Tule järsku nimesid meelt. Aga nägid, ta oli päris kettes, ta oli... Päris oli. Ma olen mõtlen, et ühed olid, mina olin. Kas ühe vene ütlesid, mille nokats või? See vend oli ka ära. Vaatame, et piir oli seal, vaatame, kas piir oli ka seal. Marise kõhu vend. Ole vaid piirpasi käinudki! Oli küll, see... Piir ei käinud. Ja see oli meem minu mõelest kunagi mingi aeg, et... Sõsse, piir pole siin käinudki. See oli kunagi meelne ja see sai päris tuntus siin meil Eestis. Piir pole käinud siin iluti! Selle kakluse juures oli piir ka ja piir õssitaski mehed kallad siia. Mis kaklus mõtled? Ma mõtlen see, mis viimatel, kui seda praegu. Siin käivad kaklused, ma saan aru ikka õige nii. Ma mõtlen see... No siin on aivad. Nende tüdrukud. Ja nende tüdrukude pärast, jah. Lähme alla. Oi, kui see võtab küla kohtade sellise kortermajad elu kokku, see on see lause, mis võtabki selle kokku, nagu sa tru. Kui siin on nagu vahepeal käib, noh, vahepeal siia sinna majad. Siin on vahepeal kaklame. Kaklus on tihti, või? See on nagu nii, vaata, ma mõtlen lihtsalt selle peale, kui Võsavitse peale ka, et nagu tema content on nagu nii isi, või tema roll mingil määral suht lihtne, ta mingi esitab paar sellist äsitavad küsimust päin ja vaata, kus nad kaklevad. Võsavitse alles nüüd ütles mingi viimast 3 minutit ühtegi sõna, et lõpuks ütles, et noh, siin käivad kaklused või. Ja content sünnib ise ennast. See on see õige content, mis nagu, noh, seda saab nagu õiges contentiks lugeda, kui see sünnib lihtsalt nagu naturaalselt. Ja samamoodi, kui Andrei just ütles enne, et see küla elu käib see kaasas, samamoodi ka meil Hiiumal ka ülemise korruse naabrid. See süüke action käis kunagi, et noh, nüüd on üks mees muidugi vangis, et lihtsalt seal olid samamoodi, et süüke mürgel käis, et hoia mitsi kinni. Ma viina järgi vaja minna praad. Viina järgi? Aitab küll, pidage piiri, muidu te ei oota ennast sõgedaks. Ma olen juba sõgedad. Juba oletegi sõgedad. Kuidas need kaklused käivad siin? See kõik olegi, te ammu pole käinud enam. Kunagi olime jah, oli siin, aga sa ammu juba unustatud asia. Täiesti imelik. See lihtsalt meie isegi ta vihkab, et ta on kogu vihkanud. Ta on kogu aga väikse asja peale isegi politsiid välja põpsel. Issad juba. See on päris põnev. Kaks õde jumala ühte nägu. Sädistavad täpselt ühte moodi. Selgub, et Kuido ei varasta mitte ainult elektrit. Siin on nüüd need kaks garaasi siin niimoodi. Millised need garaasid on? Nii, siit läheb üks otse, kuula nüüd. Ja millised on garaasid? Näed, vaata, siit otse ja siis on niimoodi, et siin kõrval, niimoodi, et need lukud murti ka lahti ja võeti... Need on sarad ju. Noh, jah, nüüd murti ikka autot, kaks autot ja võeti mootor ära. See sama noormees, kes gangster on, see kiilakas päris, kellega ta juttu ajasid, noh, rõvedva suuvärgiga. Mis, kuidas moodi see Moskvitsi mootori varastamine ära lahenes siis? Moskvitsi mootor. No mille mootor see oli siis? Opel oma. No kuidas Opeli... Mis Moskvitsi? Ma näike parandas ka ikka, ei olnud Moskvitsi mootor, see oli Opeli oma. Aga kui ütte automootorit Andrei kõpoitel, kuidas seda varastamine?
nagu mis asjad sul peavad kõik kaasas olema, et sul mootorist maha võtta? Sa pead ikka nagu ekspert olema. Päris ütlemine, et igaüks seda mootorist maha võtma ei lähe. Mingisugused oskused peavad olema mõne. Ja, aga kui ta AK vesi pea, ikka oskab. Uitav, kas Võsapets peal ise üüdnime või ta reaalselt üüdnimi, ta öeldigi, et ta on vesi pea. Ma arvan ikka öeldi, noh. See oleks lihtsalt liiga toksikas, kui ta ise lisab lambist mingi. Jah, ma arvan küll, ilmselt nii enne. Mootori varastamine lahesaja. Ühest sa käidud, noh. No, kuidas see asi lahedes? No, asi läksin politsiisse sellega. Ja kelle auto see oli? Patsaani oma, noh. Mis Patsaani oma? Siin mõni naabrimees. Ja see, kes see... Selle sama vanema inimese, vanema pojama. Aga mis pärast te talle nõnda kurja teete? Ühe kurat küla inimesed, aru peas on. Ja, teist peaga see tehtud see. Sõna te teist peaga tegin. Ära sa naabrimehe tagant rohkem varast. No jah, selle hull. Siis on ikka tõsi taga ju proua Fatmel, et ikka niisugune väike varastamine käib pidevalt. No need on kõik ära ka lahendud. Ja jõudu sulle kahe naise pidaja. Ootame, aga sinust ka rääkida. Puugi klobisevad välja, et ka proua Fatmel on austaja. Nimega Pano. Mis härrast on jutud? 70. See on reaalselt nagu mingi seebi ooper siin praegu. Aga see ongi. See on, konkreetselt. See... Aga vaata, kus ma nagu vaata selle Võsapetsi mõju, kuidas ta nagu süksesse olukorda satub ja sealt selline asi nagu välja voolida on nagu see next level. Ja kõik räägivad täpselt ise, nii asjad on. Ise ainult nagu teevad seda kontenti. Aastane soomlane, aga see mees ei ole ju mehena suurem asi. No aga ta on ta nimi Pano. Pano? Võtakse Panoks või ma ei tea. Sa tead, mis soome keeles Pano tähendab? Ei tea. Ma ei tea, ühitakse seda nii. Rakkad soomalaised panomiehed, terve tuloa. See peaks olema mingisugune kepimees. Jah, edaks vaata panomees, kepimees. No, ühesõnaga, kuidas ma siis nüüd ütlen? Eesti keeles peaks olema siis härra suguühe. Võibolla Matme mõtlebki temas seda. Igastas see on, noh, soomlane. Võelge, kui teie üüdnime on. Suguühe. Härra suguühe. Härra suguühe. Kulda ja asjada teda saab ja kui teda ei oleks, kus sa saaksid omale mingisid kulda kõrva ja makid ja telekad, mis sul kõik on. Sa kasutad ära, kuigi see mees ütles, tal on naine olemas. Aga sina oled nagu armuk olema ja ise ütles sulle, et sa ole 80-aastal see armukestest. Muidugi raha on ja siis muidugi teeb vahet poleks, sa läheb voodi 50-aastase või 80-aastasega. See siin läks asi nagu isiklikuks. Siin läks väga isiklikuks. Aga Fatmel oli juba algus peale see isiklikuks. Jaa, aga nüüd need üks puukides läks ikka täitsa kettesse ära, hakkas ikka kaitsma, aga väga õige. Ei, kui mingi vend tuleb ründama, sa peagi ikka ära ka ikkagi nagu stand your ground. Ja ma saaks kõelda, et mõlemad õed nagu selles mõttes, no see õde vist on nagu rohkem rääkida. Selles mõttes asjalik jutu ja selles mõttes ikkagi asjakohane. Nagu tõestad? Jah, tõestad. Täpselt. Muidugi ei ole vahet, mida noorem, seda parem. Jah, aga temal on leidis enda 70 aastas. Mina olen oma... Ta ei ole 70. No mis ma olen? Kui vana on härra panomies? Ei ole ta pano, ta on Pauno. No kõik panokite vähem. Ei ole. No võibolla olen siis ole... Valesti kuuleb lihtsalt. Räägime siis härra panomiehest. Sellest mehest pole vaja rääkida, tema ei ole mingi kurjategija. Et soomlase härra ja soomlase härra siin alumiiniumtraati varastamas ei käi, käib kulda ostmas. Ei, ta on kade lihtsalt. Kade. Lihtsalt soomlase peale kade. On jah. Osa rahvast tuhkelt rohkem, kui oskan lugeda. Ühes olen kindel, nad on head inimesed. Nad meeldiks sulle ka. Ma ei usu, et sa kõiki neid tunned ja vaevad nad üksteistki tunnevad ja äkki tõesti ei klapi. Samas äkki on tegu pelgalt halva esma muljaga. Nad mõistavad ja peavad endast lugu ka siis, kui neil puudub kontakt sinuga. Kui teid on... See mees, see on lihtsalt... Olge maas, täna oli päris palju nagu sellist sädistamist seal nende tegelast ümber. See mees, see on täna see saate minust MVP. Sidumas jagades iga mure mõõtmata selle tõsidust ja vahel piisab pilgust ka, aga pole tundeid sõnadesse tõlgitud. Nad ei karda hoolida, ei hoia häid emotsioon alla. Kunagi ei soovi nad halba ja kui juhtub, siis juhtus kogemata juba möödas unustatud. Kes siin Tõnissaarel, kelle tagant varastas ja kas varastamine on hullem pat kui peale kaebamine, jäägu vaatajate otsustada. Kuid nii nagu teie, kallid vaatajad, on ka meie tänase etenduse kangelased osa imeilusast maailmast.
ja oma koht päikese all on võrdselt nii kunstnikul kui luuletajal. Kui ka Kuidol ehk vesi peal, proua Fatmel ehk kitukal, kaksikutest puukidel ja isegi salapärasel härra Pano. Ebareaalne, mis content ühes episoodis. See on nagu kõikidel tegelastel on mingi täiesti perse süüd nimelt. Vesipea, kitukas, puugid, pano. Kes see veel oli? Kõige oli veel? Pudi. Pudi, no mis siin toimub reaalselt? Ma lihtsalt tahaks väga teada ja me mõlemad tahame väga teada, kuidas nendel läheb tänasel päeval. Kas nad elavad samat elu seal samas kohas, proua Fatme kõrval? Kas vesipea varastab elektrit või varastab? Või mootorit? Tahaks lihtsalt teada, kuidas neil läheb ja arvan, et keegi kindlasti teab. Ja kas sellel punase peaga venal ikka limpsib seda viru valget või limpsi või on lava viina peal üle? No ma arvan, et me saame seda varsti teada. Rääkimata kõrvaltegelasest pudist, kellele täna on krimmi tehtud email värviga. Nagu te nägite, on elu ise suurim kõigist dramaturgidest. Ja kui kaamera poleks kõike jäädvustanud, võiks arvata, et nägin seda kõike unes. Reaalselt see, kui kaamera praegu ei oleks seda nagu kõike jäädvustanud. Sa ei usu lihtsalt sellist juttu. Ma käisin seal, kus olid mingi vesipea ja pidi ja puugid ja mingid... Piir oli praegu seal. Üks varastas elektrit ja mootorit ja siis teisel on mingi panomees on veel ja mingi... Kui sa oleks unenägu, sa oleks üks... Sitt tune nagu. Ja kui sa räägis mulle üks tune nagu, ma mõtlesin, mees, nagu sul on kõik hästi või? Okei, wow, okei, Jesus Christ. Aga jällegi, inimesed, kes meile seda soovitsid vaadata, me järjekordselt ei pidanud pettuma. Ei pettu teis mitte kunagi. Te teate, mis on hea. Ja jällegi, siis nagu mainitud sai tegelikult, et meil on ikka neid võsabitse asjad, et suht kõik on olemas, nagu ma aru sain. No päris palju on ikka. Ja mitmest allikast isegi. Et siis, kui te mäletate mingisugust head episoodi, mis siis Võsapetsis veel oli ja mida kindlasti me peaks vaatama, sest et eriti mina tahaks ennast harida sellise kultuuriga. Ma ei tea, Andrei, kas see on tegelikult vajalik, aga et sa teaksid kaasa rääkida enne kord, siis me ilmselt peame kindlasti veel vaatama. Ma mäletan, et vaata kogu aeg, et need mingid Tiidu ja Teedu naljad on suht legendaarsed on ja siis ma mäletan ka, meil oli poistega siis, kümna poistega oli õlle olümpia ja siis me rääksime sellest, nad küsisid ka, mis see ole, ma reaalselt näinud seda, ma sinna ei ole. Sessi me tegime kümnendas, tegime kogu aeg selle nalja, see mingi naersid kaasa. Ma lihtsalt naersin kaasa, aga ma olin ka... Aga nüüd ma vähem tean, mis need naljad tähendavad. Aga jah, andke meile teada, mida ma võiks vaadata. Ja egas midagi, ma arvan, siin kohal võime lõpetada. Kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification, et siia järgmist. Siis meil siis tuleb Võsapets või tõehetk, vaatame see emba kumba maha emagaks. Aga seniks on tublid. Tšau baka. Tšau baka. Привет, Андрей!